Rimchaksotaia gitalgipa video-ona. Da·al an·ching ia video-o Willingtoni auto-ko niangskagen. Ia Willingtoni auto-ra maia aro ia Willingtokora maikai jakkala niangskagen. Da·o an·ching joljol video-ko a·bachengangna. Ia Willingtokora na sika na sikenga ineba agana jakkala. Mijal an·ching P-Lite-ko niangaha. P-Lite-koba na sika na sikenga ineba agana jakkala. Uandake P-Lite-ko maikai jakkala, ia Willingtokkoba jakkalna gita man·a. Jedake, anga cha·na sika, anga tusina sikenga, anga ringna sikenga, anga re·bana sika ine agangiming ong·ode, na sika na sikenga ineba agana gita ia Willingtokkoba jakkala. Dakemingba ia Willingtokko verb baksa jakkalgenchim ong·ode, ia skanggipa verb baksa jakkalgen. Dakeming ia Willingtona skang am, is, are-ko jakkale aganna gita nanggen. Iano skang. Uan am-kora I-na jakkala, is-kora he, she, it aro singular bimingna jakkala, are-kora uan you, we, they aro plural bimingna jakkala. Anga cha·na sikenga ine agangenchim ong·ode, I am willing to eat ine agangen. Chinga cha·na sikenga, we are willing to eat. Uamang cha·na sikenga, they are willing to eat. Ua cha·na sikenga, he is willing to eat. Rohan cha·na sikenga, Rohan is willing to eat ine agangen. Ia dake ia Willingtokora na sika na sikenga ineba agana gita jakkala. Anga re·bana sikenga, I am willing to come. Anga ringna sika, I am willing to drink. Anga tusina sikenga, I am willing to sleep ine agangen. Dakeming iako negative aganming ong·ode, helping verb-ni ja·mano not-ko on·dapaibo. Jedake, anga tusina sikenga ine agangenchim ong·ode, I am willing to sleep ine agangen. Anga tusina sikenga, I am not willing to sleep. Chinga tusina sikenga, we are willing to sleep. Chinga tusina sikenga, we are not willing to sleep. Rohan tusina sikenga, Rohan is willing to sleep. Rohan tusina sikenga, Rohan is not willing to sleep ine agangen. Iandake negative aganming ong·ode, anga tusina sikenga, anga tusina sikja, anga poraina sikenga, anga cha·na sikenga, indake aganming ong·ode, na sikenga, na sikja ineba aganming ong·ode, ia am, is, are-ni ja·mano not-ko on·dape aganaibo. Dakeming iako question ka·naming ong·ode, ia question ka·naming ong·ode, iarangko skang donataibo. Ode, anga cha·na sikenga ine agangenchim ong·ode, I am willing to eat ine agangen. Anga cha·na sikengama, am I willing to eat ine dake. Chinga cha·na sikenga, we are willing to eat. Chinga cha·na sikengama, are we willing to eat ine dake. Uamang cha·na sikenga, they are willing to eat. Uamang cha·na sikengama, are they willing to eat ine dake. Ua cha·na sikenga, he is willing to eat. Ua cha·na sikengama, is he willing to eat ine dake. Question ka·naming ong·ode, ia am, is, are-ko ia subject-na skang done jakkalaibo. Iano seatna. Anga cha·na sikenga inode, I am willing to eat ine agangen. Ode anga cha·na sikengama ine question ka·naming ong·ode, am-ko skang oba, I-ko gnigipa seataibo. Uno. Indake. Anga cha·na sikenga, I am willing to eat. Anga cha·na sikengama, am I willing to eat? Iandake. Aro Rohan cha·na sikenga, Rohan is willing to eat ine agangen. Ode Rohan cha·na sikengama ine question ka·naming ong·ode, iako skang obo, iako gnigipa donatbo. Is Rohan willing to eat? Iandake. Rohan cha·na sikenga, Rohan is willing to eat. Rohan cha·na sikengama, is Rohan willing to eat? Iandake. Iandake. Question ka·naming ong·ode, ia am, is, are-ko ia subject-na skang donataibo. Dakeming iako first-o aganming ong·ode, am, is, are-ni bodolo ia Willingtona skang was, were-ko jakkale aganskaibo. Ia was, were. Was-kora uan I-na jakkala, he, she, it aro singular bimingna, were-kora uan you, we, they aro plural bimingna jakkala. Jekai anga cha·na sikengachim ine agangenchim ong·ode, I was willing to eat ine agangen. Chinga cha·na sikengachim, we were willing to eat. Ua cha·na sikengachim, he was willing to eat. Rohan cha·na sikengachim, Rohan was willing to eat ine agangen. Indake first-o aganamenga ong·ode anga cha·na sikengachim, anga poraina sikengachim ine aganamenga ong·ode, na sikengachim, na sikachim bo aganamenga ong·ode, ia willing to-na skang was, were-ko jakkale aganebo. Aro iako negative aganamenga ong·ode, ia was, were-ni ja·mano not-ko jakkalatebo. Okay. Anga cha·na sikengachim, I was willing to eat. Anga cha·na sikjaengachim, I was not willing to eat. Iandake. Uamang cha·na sikengachim, they were willing to eat. Uamang cha·na sikjaengachim, they were not willing to eat. Iandake. Na sikjaengachim, na sikjachim bo aganamenga ong·ode, was, were-ni ja·mano not-ko on·dape aganebo. Dakemung iako question ka·namenga ong·ode, ia was, were-ko subject-na skang done ka·aibo. Jedake, anga cha·na sikengachim, I was willing to eat. Anga cha·na sikengachima, was I willing to eat? Iandake. Ua cha·na sikengachim, he was willing to eat. Ua cha·na sikengachima, was he willing to eat? Uamang cha·na sikengachim, they were willing to eat. Uamang cha·na sikengachima, were they willing to eat? Iandake. Question ka·namenga ong·ode, was, were-ko subject-na skang done ka·aibo. Anga na·simangna anga se mesokatpatna, na·simang ma·sina gita. Anga cha·na sikengachim ong·ode, I was willing to eat ine agangen. Willing to eat. Da·ode anga cha·na sikengachima ine question ka·namenga ong·ode, ia was-ko skang ra·babo, I-ko gnigipa donatebo. Was I willing to eat? Iandake. Anga cha·na sikengachim, I was willing to eat. Anga cha·na sikengachima, was I willing to eat? Iandake. Aro uamang cha·na sikengachim ine aganenga ong·ode, they were willing to eat ine agangen. They were willing to eat. Uamang cha·na sikengachima ong·ode iako skang seatebo, iako gnigipa seatebo. Question ka·namenga ong·ode, were they willing to eat? Iandake. Uamang cha·na sikengachim, they were willing to eat. Uamang cha·na sikengachima, were they willing to eat? Iandake. Question ka·namenga ong·ode, na cha·na sikengachima, na ringna sikengachima ine question ka·namenga ong·ode, ia was, were-ko ia subject-na skang done jakkalaibo. Na·a tusina sikengama? Are you willing to sleep? Oe, anga tusina sikenga. Yes, I am willing to sleep. Anga tusina sikjaenga ine aganenga ong·ode, no, I am not willing to sleep. Rohan re·bana sikengama? Is Rohan willing to come? Oe, Rohan re·bana sikenga. Yes, Rohan is willing to come. Rohan re·bana sikjaenga. No, Rohan is not willing to come. Iandake. Indake na·a practice ka·na sikode practice ka·na gita man·gen. Dakemung, na·simang ma·sipatna gita anga seatna. Am, is, are. Willing to-na skang Ia willing to-na skang am, is, are-ko jakkale agana ong·ode uni ortoara na sika, na sikenga ingipa. Dakemung willing to-na skang was, were-ko jakkale agangen ong·ode uani ortoara na sikachim, na sikachim ba na sikengachim ingipa. Willing to-na skang am, is, are-ko jakkale agana ong·ode uni ortoara na sika ba na sikenga ingipa. Indakemung willing to-na skang was, were-ko jakkale agana ong·ode uni ortoara na sikachim, na sikengachim ingipa orto ong·skagen. Indakemung ia willing to-ko verb baksa jakkalengachim ong·ode skangba verb baksa jakkalaibo. Da·alni video-de iano bon·aiha, anga ka·donga na·simang ma·sigenok. Na·simang name nikaha ong·ode ia video-ko like ka·e donangna gualpanabe, aro maidake nikaha na·simangni comment-koba ia video-ni ka·mao donangna gualtokpanabe. Dakemung gital mande ong·genchim ong·ode angni dakgipa video-rang upload ka·ani somoio gong·rake notification-ko man·sona gita ia channel-ko subscribe ka·e donangpabo. Mitela na·simangba sakantikon aro mingbin video-o grongtaigen.